мүмкіндігі шексіз жандар. Знаешь, мама, он какой. Пойыздың астынан байқамай, мен енді қозғалып жатқан астына кіріп кеткенмін, бар жағынан шығып жатқан енді жерден іліп қалды. Құладым, өзі қолымды басып кеткен. Оқыс оқиға кезінде жасыңыз нешеде болатын? 20 жасында жол апатына ұшырап, қос аяғымнан айырылдым. Бұл жарыста күміс алдық. Иә. Yeah. Құтты болсын. Рахмет, үлкен болсын. Жалпы сау адамның жасаған тірлігінің бәрін жасағым келетін. Аяқпен тігуді қалай бастадыңыз? Кішкентай кезімізде жаңа соны тігем деп талай аяғыма ине кіріп кетіп, онша ата-анамызға айтпаймыз ғой. Топыраққа бір-бір бит-бит тұрып тығып аламыз, сонымен жазылып кететін. Қазір енді сіз сурет саласыз. Иә. Yeah. Суретті және түспен салады екенсіз. Өкінбе, өкпелеме өміріңе. Өмір болмайды өкпелеуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қағың бары жүгіруге. Көреміз бүгін 19:00-де.